phanh tikah hin chunglei rianṭuannak nih hin tampi rian a ṭuan hna i cu chunglei rianṭuannak ah a zici taktakmi cu kan nunnak i rian a ṭuannak a dawntu si. Cucu zeidah a si ti ahcun mitkuh le keng fah luklak le lubik fah luklak le zeilo nih hin a van kan ṭemṭawn hna tikah hin Pathian bia zong hi kan ngai huam tawn lo. Tawmte kan chim ko ruang ti khan a thawngṭha chim a sau tuk le ti hna khi a um tawn. Zei ruangah kan ti a si si ahcun khi khi Satan rianṭuannak phun tampi hriamnam lakah pakhat ai telmi thil a si caah tuzing caan ah van chim ta rih ka duhmi cu a sauh le a tawitu kha cu Bawipa nawl si ko seh law a sauh si le aw kan van ṭha ko hi a tawi si le aw kan van ṭha ko hi te van ṭhatnak tlang tangah nihin ah cu dir ko hna usih ti kha van chim ta ka duhmi si i atu ah hla an van ka sak piakmi kha tette van khan ta ka duhmi cu Thla ṭial zong kai tim lo. Sihmanhsehlaw hika hmun ah biakinn tawh an van on zan bak ah khan Khrihfa thlacam ah huammi paoh thla kan cam hna lai an van ti tikah hi biakinn ah kan ra i biakinn tawh an van on le cang kan thla kan cam i ka thinlung ah a chuak colhmi si. Cucu Bawipa nih hika hmun hi thlarau umnak hrim a si lai ti kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cu khawh cun zeitindah ti Hi hmun hi kan thluachuahnak kan i hrawmnak hmun siseh, miphun kip nih Pathian an thangṭhatnak hmun siseh, miphun kip nih thlarau he an cawlcanghnak hmun siseh, tinak kha ka thinlung ah vut a chuak i inn ka lawi i inn ka lawi tlawmpal kan um kan van um i cu ahcun kan nu kha ka chimhmi cu Ka thinlung ah hla chuak tuk hla ka ṭial la ka ti. Zan khat ah ka ṭial mi si. I ka van rel deuh ka van rel deuh ka van rel deuh i ka thinlung ah hong chuak ṭhan nolhmi cu hi na hla hi santlai lo hmanh sehlaw Hi nan biakinn thiang chungah hin taksa thinlung thlarau damnak a cang lai e a ka ti. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cucaah cun hi hla ka ṭialmi si le a chiat tal a ṭhat tal ah nan rak ka ngaihpiakmi cungah khan Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kai lawm tuk hringhran timi kha mino kan fale nan cung zongah kai lawm tuk timi zong kha ka van chim duhmi si. I thawngṭha kan chim lonak a hung hlanh tuk tikah pulpit cung i van dir i hna zong ah hin thin hnai a phang pah thulh hna khin um a thir hnai kan thir pah thulh hna khin kan um le zei a si hmanh ah kan chim khawh tawk mi te ka khat ka hnih te a um zong a si le cu te zong cu a ngaih zia rak kan thiam piak ko ti kha van in nawl pat ta hna ka duh. A si ahcun caan sauh lonak ding caah Baibal rel colh ko hna usih law Kolos a ngan pahnih a hme paruk. Khrih Jesuh cu nan Bawipa ah nan i lak cang caah amah he i pehtlai in nung u. Amah chungah hram thukpi in thla u. Amah chungah hram thukpi in thla u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzing caan ah van chim ta ka duhmi cu Jesuh Khrih kha kan i tlaih cang caah kan i tlaih cang kan i tlaih cang thlah awk a ṭha ti ṭung lo. Pentecost Khrihfa le bang nih cun kan i tlaih ning hi a thuk tuk le kan i thuh a thuh tuk sualnak khin kan pial sual men la hna ti khin ka ruat tawn. Jesuh hi a cheu kan cheu kan bauh a ban ka ai tlaihmi kan um a lu ai tlaihmi kan um a ke ai tlaihmi kan um sihmanhsehlaw Bible nih a timi cu zeidah a si Khrih chungah khan thukpi in nan hram thla u a ti. Hi hi hramthlaknak hnga ding caah hin zeidah a biapi a biapi cemmi a si ti ahcun zeidah a biapi cem? Khrih chung i hramthlak cu zeidah a si? Jesuh Khrih cu ahu paoh nih kan Pathian ah kan i tlaih cang i ai tlaih rih lomi zong nih Khrih cu kan i tlaih cang fawn i kir tak awk kan, kan ṭha ti ṭung lo. Zamtak awk le kha a ṭha ti lo. Cu ti si ahcun zeitindah Khrih chungah cun zeitindah hram cu kan bunh khawh lai? Nin ni ah van chim ta ka duhmi cu Pentecost Khrihfa kan si bantukin kan nunnak ah hin Khrih ah kan bunh a si si ahcun hi Khrih chungah kan nunnak hi teh zei bantuk in dah Khrih he kan i pehtlaih timi hi a ci ngaimi si. Cu kan i pehtlaihnak cu zeidah a si? Nin niang Khrih cu a mui zong kan hmu kho ti lo. Zeidah zeitindah kan tuah kon ne lai? Cucu zeidah a si? A bik in Thiang Thlarau kan co lo ahcun Khrih kan hmu kho lai lo. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Khrih co lo in Khrih Pathian fa zong si khawh si fawn lo, hmuh khawh zong si fawn lo. Rom chung kan hmuhmi cu Rom ngan pariat chung kan hmuhmi cu zeitindah a si? Khrih uh, van rel ta ko usih mu ka zawn te kha. Cakhat te mu ka Bible hi a pan tuk le. Roman pariat chung kan van rel ta lai. Cucaah minung cu a lungthin kha minung minung sining nih a uk ahcun Pathian ral a si. Zeicahtiah Pathian nawl kha a zul lo. A ngaingai ti ahcun a zulh in an zul lo. An nunning sining duhnak kha a zulmi cu Pathian kha an lawmhter bal lo. Kanmah duhning in kan um ko, kan tuah ko a si si ahcun Pathian lung hi kan awiter kho hrimhrim lo. Cucaah cun thlarau duhning in kan tuah hnu lawnglawng ah Pathian lung a tong khomi kan si. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cucaah cun thlarau tel lo hin vawlei ah nun khawh hrimhrim a si lo. Kan nunnak zong hi thlarau tel lo nun khawh a si lo. Cu kan nunnak cu zeidah zeidah a biapi a hrampi cu si kan ti ahcun amah Khrih he kan i pehtlaih i Khrih chungah hram kan bunh hnu lawnglawng ah Khrih thlarau kan neih hnu lawnglawng ah cucu Khrih chungah hram kan bunh khawhnak cu a si. Tahchunhnak ah hi kan biakinn pi hi si. A hram a hram an bunhnak a hram an bunhnak hi a ṭhat lo ahcun hi inn chung zong hi a cim khomi si. Cucaah cun hi inn ah hram kan bunh a hram an bunh tikah hin tuak hmanh u. Khur an cawh i thukpi nan cawh. Cu hnu ah zeitindah a feh lai tiah thir he cement he concrete he nan hmuh ko kha. A hlan ahcun hlingbur buluk a si. Thahau a min miduah hmangmi pawl ram cungah a rak um i thir chia le hnawm chia a rak khahnak hmun a si. Cucu an caw, an caw, an hlawnh, an hlawnh, an hlawnh i vawlei an cawh. Cu an cawh hnu ahcun foundation an tuah hnu ah hi innpi hi a dir khomi a si. Cu a hram cu khoika dah a um ti ahcun vawlei hahnak lung cungah lung an cawh khawh lonak tiang lung lung cung tiang ah an va cawhmi a si. Cucaah cun Khrih nih zeitin ti kha kei cu nan i dornak lungpi hi keimah ka si ee a ti. Cucaah cun cu lungpi chungah cun a hram kan bunh hnu ahcun thlichia tilet a a thawh tik zong hmanh ah khin inn cu a cim kho ti lo. Zei ruangah a hram a hnget. Kanmah zong Khrih he kan i pehtlaihnak ah kan hram Khrih chungah kan hram kan bunh ko a si si ahcun thlichia tilet lungretheihnak harsatnak phun kip nih kan deng ko hmanh sehlaw Khrih hnangamnak a la khotu dingah Bawipa nih a kan thimmi kan si. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Tuah ngaihchiatnak lungretheihnak a tong lomi pakhat hmanh an um lai lo. Sihmanhsehlaw Khrih kha fek tein kan i tlaih ko a si si ahcun Khrih kha fek tein kan i tlaih ko si ahcun Bawipa nih a Thiang Thlarau hnangam daihnak lawmhnak a kan pek hrimhrim lai. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cucaah cun Khrih chungah hram i fakpi in thla ko hna usih ti hi van in sawm ka duhmi hna si. Thawngpang dang van theih, lung i thlen lelek. Thawngpang dang van theih, ah cuticun tiah thinlung dang hna van kal sual. Thil pakhat khat van tuah tikah kan hram a ngeih lo si ahcun thlichia nih hin choih khawh kan si. Pentecost Khrihfabu le bang cu kan duh tukmi cu zeidah a si? Jesuh Khrih a thihnak ah ka thi ve. A phumnak ah phum ve phum ka si ve i a thawh ṭhannak ni ah khin kei zong ka tho ṭhan ve te lai. Amah he kan tho ṭhan te lai. Sunparnak le lianngannak vialte cu Bawipa ta a si lai ti kan i ruah chih i nihin ni ah Pentecost Khrihfabu ah kan umnak a si. Thawngpang a dangdang a len a len sual ahcun thlichia choih a fawi te. A na zumhnak khan kan ti cuticun si ṭung lo khati khan si ṭung lo tiah van i ti hmanh ah hin ai let ding pungsan hna kan um sual maw? Cucaah cun Khrih kan i tlaih lawlaw ko cang le Khrih chungah cun kan thih ah siseh, kan nun ah siseh, Khrih a hram chungah khan fek tein Bawipa nih dir a kan duhtermi kan si. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Kan tlawm kan tam e ti kha Bawipa nih a zohmi a si lo. Vancungmi a mi thong rel cawk lo he amah kan sinah hin thlah khawh kan si ko. Cucaah cun Khrih chungah kan hram bunhnak hi a fek maw fek lo timi hi i ṭhet cio hna usih ti kha van in chim ta hna duh keimah thawk in. UPC kan um hi kan lung zong a harmi zong um kan um ko lai. Sihmanhsehlaw Khrih Jesuh Khrih chung um he ai khat ko. Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak ai khat ko. Khrih Jesuh he a dawtnak tling tling tiang Bawipa nih a kan umpi ko, a kan dawt ko ti kha van chim ta ka duh. Cucaah cun zumhnak ah kar kar kan hlan tikah kan nih zumhnak nai cu tuak i si law Khrih hi kan zum ko kan ti tikah kan zumhnak taktak hi kan langhter tikah hin aw a zeite khi a um bak lo cu a zeite khi um lo. Kan lam kan ti kan lam zong ahcun le kan lungtling in ai lam khawh lo caan hi um. Thlarau thlarau a tlung deuh rua lo kan ti. Thlarau hi hong seh hong kan tuai tam seh la lam ko tiah a kan fial ding pungsan nakin kan hei ruah pah tawn. Thlarau revival kan timi hi minung nih tuah khawhmi si lo. Nain minung tuah khawhmi cu zeidah a si? Bawipa ah lawmhnak pek kha, Bawipa ah i lawmh kha Bawipa nih a kan pekmi kan si. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cucaah cun Bawipa kan i lawmh ko si si ahcun ziah revival tlak khawh lai lo. Thiang Thlarau cu amah te hon in kha tho ko revival tlung tiah aho nih dah an chim hna lai? An chim lo. Bible chung hrimhrim zong ah hin um lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng in ti si ko. Cucaah cun Thiang Thlarau kha kan chung i a um ko cang hnu ah cun ziah ai lawmh ding le a ṭhawng ding le a tlik hmanh ah mupi bantuk in David siangpahrang mupi bantuk in kan tli ti kan zuang kho a zuang kho ding zong kan si ve ko. Cucaah cun nang maw kei maw ti kha si loin nang nang deuh kei deuh ti kha si loin chim ka van duhmi tu cu keimah tu hi Bawipa ah kai pehnak le Bawipa ah kai lawmhnak hi zeituak dah a si ti hi i check hna usih ti ka duhmi si. Cucaah cun kanmah kan i check khawh i Bawipa sinah lawmhnak kan hmuh ko a si si ahcun Thiang Thlarau cu kan cungah a tlung ko lai. Cucaah cun Paul zong nih i lawm zungzal u, i lawm zungzal u ti le lawmh zungzal cawk khawh zong cu si ve na loin biakinn tlang thiang te tal kan hong phak i zeilo tein cun kan thinlung tal cu Bawipa ah pe ko hna usih law Bawipa i lawm ko hna usih ti kha van chim ka duhmi si. Nihin zumhnak kan timi ah hin Daniel zumhnak te hi ka khat ka hnih tein nan theih tuk cangmi si le van, van, van chim ta ka duh. Daniel hi ruat hmanh law Pathian nih zeitluk in dah a dawt kan ti si ahcun fimthiamnak lei zong in cathiamnak lei zong in zeizong vialte fimthiamnak in a pek tikah amang leh khawhnak tiang tiang zong hmanh khin Pathian nih thluachuahnak Daniel hi a pek. Tuak hmanh u. Vawlei cungah kai za ve ko, ka fim ve ko, ka thiam ve ko timi kan tampi ko nain Pathian pekmi fimnak hi minung ruahnak fimnak nih zeitik hmanh ah a phan kho lo. Minung kan ruahnak tiang kan ruahnak tiang cu zan kan i hngilh kan i hngilh i kan van i hngilh bak khin cu minung kan ruahnak cu a tlau manglawng kan manglawng in kan hmu. Sihmanhsehlaw Daniel cu tuak hmanh u Nebuchadnezzar siangpahrang pa a i i mang a manhmi pin lei tiang khi mang leh khawhnak fimnak a pek cu kan Pathian min thang ṭha si ko seh. Cu nih cun zeitindah Daniel nih zeitindah hi fimnak hi a hmuh khawh kan ti si si ahcun Deuteronomy a ngan paruk panga chung ai ṭialmi kha van zoh hmanh u law. Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai. Tuak hmanh u. Cu Pathian biakam cu zan na ih ah siseh, na ṭhut ah siseh, na thinlung chung na ṭial zungzal lai. Inntung zongah na ṭial lai, khoika hmun paoh na ṭial lai, na kalnak kip ah Jesuh min kha vai lak hmanh. Ngaihchiam Oh, Jesuh ka van philh ve lai cu. Jesuh min kha i ken zungzal ngaihchia lungretheimi hna na kalnak kip ah i ken ti khi si ve ko. Kanmah zong Jesuh min i kan uar tuk i kan kalnak kip paoh ah hin i ken ding kha Bawipa nih a kan fialmi kan si ve. Cucaah cun Daniel zong cu Pathian nih Moses hmangin nawl a chuahmi nawlbia kha a thinlung tlap ah hin ṭialter a rak duh ve i Daniel nih hin a thinlung dihlak a ruahnak dihlak le a thazaang dihlak in a thinlung tlap ah hin Bawipa a philhnak hnga lo ding catlap chungah ai ṭialmi si. Cucaah cun Bawipa nih thluachuahnak a rak pek. Kha van tuak hmanh u. Daniel le a hawile hna. O Daniel kha thong thong in zei kan ti la saram thong chungah an thlak lio ah khan tuak hmanh u. Bawipa nih zeitluk in dah Daniel cungah tessa a neih kan ti si a si ahcun Bawipa biakamnak le a bia kha a thinlung chungah a zungzal in a ruan caah a si. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. A siate Daniel Daniel cu saram thong chung chiandeih thong chung i an thlak chih tikah zei ruang te ah dah a nunnak a nunnak kha a him i chiandeih a ka le zong kha a ciptertu kha zei ruang ah dah a si ti hi ruah lo in um awk lo a ṭha lo. Sahrang pakhat rilmal chiandeih pakhat rawl ṭam i a ngur i ngurmi tuak hmanh u. Cu a ngur i ngurmi ram chung i van thlak ahcun Ah, khuaruahhar si. Minung thluak zong nih tuak awk zong a ṭha lo. Thuanthu bantuk sawh khin kan ngaih ruat ti khin ka ruat tawn le. Ṭha tein van ruah set taktak a si si ahcun Jesuh min kha nai ken ahcun hnangam daihnak lawmhnak na hmu lai. Jesuh Khrih sinah a hram fakpi in na thlak ko a si si ahcun. Bawipa nih lam an hruai zungzal ko lai. Na kalnak kip ah keng tuah a ti caah kan kalnak kip i kan ken ko a si si ahcun Bawipa nih a kan umpi zungzal ve lai ti kha tuzing caan ah van chim ka duh. Cucaah cun Daniel zong cu chiandeih thong i an thlak tikah chiandeih ka hmanh a phit khotu chiandeih ka zong a a anter kho lotu Pathian ṭhawtnak kha nihin ni ah kanmah zong kan herh ve. Kan biakinn kong ah hin kei cu ka thinlung ah hin a um tawnmi cu biakinn cu Pathian kan thangṭhatnak a si ko le a biakinn nak hin cun biakinn cu kan zoh la ka ti hleng ve lo aw kan upat la lo ka ti hrim lo aw Zei ruangah tabernacle atu puanthlam hi Moses te hna nih an kalnak kip paoh an puanthlam an dirh le an sak le Pathian nih a umpi zungzal hna kan hmuh ko Bible Cathiang chungah Pathian thangṭhatnak hmun hi thianhlim awk si ti cu kan ruah ko nain a thangṭhatnak nakin Bawipa thianhlimter kan duh deuh awk si ti hi tun caan ah van chim ka duh deuh mi si. Minung nih kan sakmi ah hin a si loin Bawipa tu ah hin i lawm ko hna usih. A biakinn ah maw i lawm lo i lawm hlah ka ti ruam lo aw. Biakinn zong i lawm ko hna sih sihmanhsehlaw hinak in kan Pathian Jesuh sinah i lawm deuh ko hna usih. Kan i lawmh ko a si si ahcun a zohkhenhtu Bawipa nih a kan pek peng ko lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Cucu van tuak hmanh u. Daniel zong cu zeidah a si? Thonginn chungah thonginn kan ti saram thong chungah an thlak chih ko nain zeidah a ruahmi kan ti a si si ahcun Bawipa nih hin a ka umpi ko ti hi a hngalh cikcek. Kanmah zong Bawipa nih hin a kan umpi ti kan hngalh ko a si si ahcun hi kong hi chim lengmang a si loin nangmah le keimah kan rian tu a si. Biakinn caah hin nangmah le keimah kan rian tu a si ko. A hu rian hmanh a si lo. Cucaah cun kanmah rian ruah te kan i ruah cio ko a si si ahcun kan dam lo cun phun dang, kan i man lo cun phun dang. Biakinn cucun upat lei sang hnu hna kan si hna cun hnahnok khin dawh kan um le cu tlangval pawl hna sin i rian kan ṭuan nakin mi hnahnok bak in kan um cu. Kun pah, ther pah, kan tuah la kan timi ma cawi kho huaha lo kan van um tikah cun kan nau le hmai rim nong kan khap ve lo cu. Tlangval van i cuh tikah kan tlangval fawn ti lo. Cucaah cun a liam cia cu kum le khua nih a hong liam ciami hna cu kan mino nih hin a zoh sawh hrim in kan zoh kan hnulei vawlei ka hna kan tuah lio hna ahcun ah ka pa nang cu um ko um ko in kan ti mi hmai khap chin lo khin kan um nain zeidah a si ti ahcun kan dir ve ko kan mit te nih kan hmuh ve ko hna ahcun Bawipa he ai lawm ve ko lai ti hi kan ruah caah kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cucaah cun kan ti kho tuk te i Bawipa kan dawt ko a si si ahcun a biakinn cu a neh hnu a Bawipa nih hin amah tein a fimtawl lengmang thluachuahnak a pek chin lengmang ko lai. Cucaah cun Daniel zong cu thonginn chungin an van chuah i zei ah dah a hong can kan ti si si ahcun mangki reng sang taktak mi ah a hong cang i bawi ah a hong cang i thong i an thlakmi Daniel nih a ni chiar te Pathian sin i thla a camnak nikhat ah voithum Jerusalem hoih thla a cam zungzalnak Pathian sin thla a camnak kha Bawipa nih hin a philh bak lo. Bawipa nih a philh lo. Kan nu le hna, kan pa le hna, nan biakinn ca i rian nan ṭuannak tete, biakinn ca i nan pumpeknak tete hi Bawipa nih hin a philh hrimhrim lo. Bawipa nih a philh hrimhrim lo. Bawipa nih thluachuah an pek ko hna lai. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cucaah cun minung caah rian ṭuan si loin Bawipa ca tu ah ka ṭuan timi thinlung put te khan kan ṭuan ko a si cun Bawipa nih thluachuahnak a kan pek ko lai ti kha van chim ka duh. Cucaah cun Daniel zong cu zeitindah a hung si? Nifatin te saram thonginn i an van chuah a vang chuah le cangka in siangpahrang pa nih cun Daniel a biakmi a nungmi Pathian nih mi kip nih nan biak dih lai. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Nihin ni ah Pentecost Khrihfabu nih kan biakmi Jesuh Khrih hi mi kip nih bia cio hna seh ti hi. kan thinlung ah um ding si. Kei cu i khar lei nakin i on lei hi ka duh deuh mi si. Mi kip nih Jesuh hi Pathian a si ti le Jesuh min in tipil innak kong hi kan nunnak dihlak ah a biapi cemmi kan tawhfung zong a si i kan hram zong a si i Khrih ah ka hram kan thlaknak cu si. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Cucaah cun kan nunnak dihlak Bawipa ah hin i lawm ko hna usih. Cun a donghnak le kamah van chim ta ka duhmi cu zeidah a si tiah cun Pentecost Khrihfabu zong hi kan i ong kan ti tikah tampi in i on ding kan si ko. Zei ruangah kan i ong lo ka ti hrimhrim lo, kan i ong ko. Kan thinlung hi on deuh i ka chim duh ka chim duhmi cu Khrih ah hram kan bunh i kan ngaihchiat ah chiat ṭi, kan lunglawmh ah lawmh ṭi, tisa in kan kal deuh rua ti hin ka ruat. Kei piang hram ka chim cang lai. Ngaihchiatnak kan ton ah ahu kan si hmanh ah chungkhat te bantuk tein nung hna usih. Kan zawt kan fah zongah i zoh ki khen a hram hna usih. Sizung ah kan um zongah aw a dam maw dam lo timi thawngpang theih ni kal hna usih, i zohkhenh hna usih. Pakhat le pakhat kan hram i peh seh, kan pakhat le pakhat kan hram fek seh. UPC Khrihfabu chungah kan hram bunnak hi fek ve seh. An dam maw dam lo ti hmanh i theih huaha lo kan, kan um hna le hi pawl rim le bang cu kan dam lo cang a si si ahcun kanmah Pentecost Khrihfa UPC thawngthanhnak te khin a a dam lo cun ticun cun ticun a ve khomi hna nih cun ticun i ve hna usih timi te zong khi pakhat le pakhat thazaang kan kan pehtlaihnak kan hrihhram a fehnak khawhnak hnga ding caan tuah cang hna usih ti hi tuzing caan ah sawm kan duhmi hna si. Kan zawt zongah kan i thei huaha lo. Ti nain kan um hna le cucaah cun ka chim duhmi cu kan minung sinak ah hin i bunh tuk loin Khrih thlarau le kam tu ah hin kar hlang deuh hna usih law a dawtnak tling hin i ṭem ṭawn ve hna usih law kan hram hi thuk pin thla hna usih ti hi tuzing caan ah sawm ka van in duhmi hna si. Cucaah cun Khrih kha kan i lak cang caah Khrih chungah a hram thukpi in thla hna usih. Cu ve bantukin kan Khrihfabu chungah kan hram hi fakpi in thla ve usih. A puan par lawng in lo lam kal i a lang i kal sawsawh men si loin kan Khrihfabu ah kan hram hi fek tein thla ve hna usih law kan thlak ko si si ahcun Bawipa nih kan Khrihfabu a kan cawisan te ko lai. Bawipa nih a kan kilven te ko lai. Bawipa nih a kan umpi ko lai. Cucaah cun chuahnak hlanlio zumtu minung hna hi zumhnak kar an hlannak ah hin vawlei hi an caah a nuam lem lo, a rak nuam lem lo dakaw. Kannih hi tuak hmanh u, thlua ah zong kan tong rih lo, fung tuk in fung lungden lungcheh zong kan tong rih lo. Zumhnak ah ai UPC cu ti sawsawh bak lawng khi kan si ko cu, hmur le ka te lawng an he kan timi khi kan si le a tem zong kan tem ing rih lo. A cheu cu saram hna sa hna an sehter hna, a cheu cu fung nan tuk hna, thong an thlak hna, hluai nan ah hna, an thah hna, an rak tem tuar tuk dakaw. Kan nih Pentecost Khrihfabu hna nihin ni ah soisel le thangchiatnak te ka khat te ka hnih te kan tuarmi kan inmi zong hi Bawipa sunparnak an cang ko cu. Cucaah cun a donghnak i van chim ka duhmi cu kannih kan temtuarmi hna hi cu zeihmanh khi an si rih lo. Harsatnak zong a tuarmi zong kan si rih lo. Lungretheihnak zong hi a tuarmi kan um rih lo. Hrem zong kan tong rih lo. Thonginn zong kan, kan chuak rih lo. Palik biakinn kong ah palik nih tlaih zong kan tong rih lo. A zeihmanh kan tong lo. Lawm te um ding khi kan si ko. Pakhat le pakhat i dawt ding khi kan si ko eh. Nan kan i daw lo ka ti ruam lo aw. I daw hna si ti kan sawm duhmi nak si. Cucaah cun a zei kan ton paoh ah kan harsat ah harsat khat, kan lawmhnak kan ton ah ton khat, rian kan tuan ah tuan khat, kan nunnak hi Bawipa a hram kan sih bantukin kan Khrihfabu ah hin a hram fek tein bunh ve ko hna usih law zumhnak in kan unau hna a simi hna kha zumhnak in kan unau hna a simi hna kha forhfial chin lengmang i zuam ko hna usih timi kha tuzing caan ah tawite ka chim khawh tawk seh law a ṭhami um si ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.